Tugiye tubashikirize za Rusehabaniha zitatu. Bujumbura Kabezi. Kabeze mu ihere ni Kirontara, sivyo? Komine Kabezi. Gitenge Ikironka. Gitenga, yego. Zijya mwahora. Zoba yashitseyo igihe. Kirundo ni muri bangahe? Bane, ntara Busoni. Busoni ni muri Yatse yatse. Mugabo hariho ubutumwa twashaka kubaha nk'abo dusanzwe dukorana murongoye uburere n'intara z'ubuvuzi, ni uko izi ambulance zofasha abenegihugu koko. Murazi neza ko muri leta nkozi kandi mvyeyi, ico duhamagarirwa ni ugushira imbere ineza y'abenegihugu. Rero hari igihe gacamwo ugasanga ambulance aho kuba iriko itwara abagwayi hifashishijwe ibindi bintu bitarekuwe n'amategeko, aho usanga si henshi bishika, mugabo twarabonye yuko ari aho biba, basanga ambulance aho kuba iriko irafasha abagwayi yamanutse i Bujumbura. Hari igihe usanga hariho umushoferi, abashoferi bari hano babe bavyumva ko kizira kikazirizwa yuko ambulance itwara ikindi kintu atari umurwayi. Ambulance tuzosangamwo abapolisi tuzoba twarabahaye uruhusha, naho izoba iriko iravuza amahoni, barabe neza ko harimwo umurwayi, atakindi kintu kirimo. Kizire ko hari ambulance uzosanga yagiyemwo amakara canke imifuko y'ibitoki canke ibiraya canke ibitenge, nta n'umwe. Kandi ambulance irikwiye guha lift atari umurwayi wenyine. Nizere yuko ibintu bizobikurikiza, kuko uwo bizoshika agafatwa atwaye ikindi kintu muri ambulance, si ugukurwa gusa, n'ubutungane buzoca bukora, kandi akazi ko kazoba gasezewe. Umva, intwari zisezerana mu masesa. Aha ayo murabona yuko leta, nkuko byashikirijwe, iguma ikambakamba hirya no hino, habashika imigambi ya leta kugira ngo n'ibiburiburi ntihagire ikomine itaba ifise ambulance. Ubu rero turizera yuko izi ambulance tuzitanze, nk'uburere bw'ubuvuzi ko ari 48 buriko burakwiza ambulance kandi zikiri nshasha. Aho izi dutanze 11 ziza kuja mu Kirundo, Imuramvya, muri Rumonge na Bujumbura hamwe na meri. Mugabo kubera ko ari hafi, turaba tubifashisha itari nshasha, naho nyene nabo nyene tuzoheza tubibaronse. Tuza tuja mu madistrict ya za Rutana, ariya za Gihofi, naho nyene ziri mu nzira. Rero nagira ndabashimire ngene mukora, kandi nongera ndabasaba kubandanya gushyira imbere imigambi ya leta ku buryo amavuriro aba koko amavuriro y'abenegihugu, hamwe abaza kwivuza bavuga bati: "Barundi bari bagerageje." Ni hamwe nyene atabuze ibiruvu bazotubera icamwa yuko isura y'amavuriro yahindutse, ubu ari amavuriro mvyeyi, umuntu yitura akanezerwa, ukamufasha mubishizemo umutima w'urukundo nk'uko mubizi kandi mwabirahiriye. Hanyuma iza ambulance nazo zizofasha kugira ngo ntihagire umwenegihugu tubona yasubiye kuja ku ndebutso. Naco gituma asubiyemo, zigume ruguru zifashe abenegihugu. Murakoze.